Россияв самсто лия масторонь ломантненень эряви сэвемс афламс эрямонь кагодт. Те кагодт максысазь миграционной службань покодихне колмо кизэс. Теде мейле сон эряви полавтомс вид на жительство кагод лангс. Миграциянь коряс управленияв сядо сидестэ разрешительной визовой покодемань отделс сашындых кизевкст лия масторонь ломанень Россияв серьгедемастонть коряс. Лия масторонь эряйти ули кода сэвемс афламс эрямонь мерьгема, кона вельде сон карми эрямо покодема минь аймаксынк. Эршиня разрешительной визовой отдел сашындых кавксогемень ламо ломань. Миграциянь коряс управлениясо мон роботан се ломатне марто, конат кода бути причинасо временно или постоянно састь минь эрямо республиказонок, лия странатнестэ. Кона семья марто сай, кона ськамонзо. Аймакызынк самсто эряви сёрмадомс серьгедемань кагод лия масторонь эряйти и анокламс эрявикс документтнэнь. Кода те ломанесь СНГ странань, то серьгедемань кагод а эрявксты. Визань странасто сашындых эрявикс кагод марто. Иностранные студентне, то синь, соответственно, тонавтнить. Минь в основном студентне тонавтнить Огарёвасо, либо пединститутсо. И кодамо документ эрявить? Синь визовой странасна в основном, я Огарёвасо кона тонавтнить. Синь уже саить виза марто, то есть университет сейчас выступает в качестве приглашающей стороны. Визавтомо аймаксто сашындых паспорт миграциянь карта марто. Арамс миграциянь коряс учётс максови сисем чить. Те кизевкст коряс ули кода пшкадемс республикань территориянь подразделенияв, МФЦ или почтав. Когда сон сась частной тувтал марто, то миграционный учет сон путсазь вейксэгемень чис, колмо ковс. А когда сон сась минь аймакызынк покодема, трудиндамо, то тензэ эряви получамс патент. Или кемекстамс трудонь коряс трудовой договорсо. Лия масторонь эряйти кона ули афламс эрямонь мерьгемат, пелекизэде мейле ули кода полавтомс вид на жительство кагод лангс. Те заявлениясь ваннови кото ковт. Вид на жительство кагодс максови вете кизэс. Ломатненень кинь арась гражданстваст, те кагодс максови колмо кизэс. Кагод поладомат кемекстави а весть. Анна Сураева, Андрей Купряшкин, Кулят.